baleni mohon. Baleni ahkamul muamalah. Di apa? Oh ya utali. Jadi hukum-hukum syar'i di dalam agama Islam ini cakupannya sangat luas sekali, membahas seluruh aspek kehidupan manusia, baik hukum yang berkaitan dengan pribadi, hukum sipil, atau hukum yang berkaitan dengan negara, mulai dari hukum internasional, hukum dalam negeri, dan hukum ekonomi sudah semuanya dijelaskan di dalam syariat. Wal ahkam al-iqtisadiyah wa hiya utawi ahkam iqtisadiyah iku al-muta'alliqah, hukum-hukum yang berhubungan bi hukukil afradi kelawan hak-hake pira-pira rakyat. Al-maliyah kang bangsa mal, wal tizamatihim lan pira-pira kewajibane afrad nahwad daulah ing arah-arahe nahwad daulah ing dalam arah-arahe negara, dan apa kewajiban mereka sebagai rakyat kepada negara yang berkaitan dengan harta. Artinya ya mereka membayar apa mulai dari membayar pajak, membayar apa namanya zakat dan seterusnya. Wa tanzima mawaridil khazinah, wa tanzimi mawaridil khazinah, lan ngatur pira-pira sumbere tabungan. Berarti apa kas negara ya, khazinah kas ngono ya. Sumbere kas al-am kang umum, wa nafaqatiha lan ngatur biro-biro nafaqoe mawaridul khazinah. Kas negara mau dibelanjakan untuk apa? Ini semuanya diatur di dalam hukum-hukum yang berkaitan dengan ekonomi, ahkam al-iqtisadiyah. Wa amwalid daulah lan pira-pira bondone negara al-amati kang umum wal khassati kang khusus. Aset-aset negara, baik aset negara yang secara umum atau secara khusus, min ghanaima nyatane saking pira-pira ghanimah, wa usurin lan pira-pira 1/10, wa kharajin lan pira-pira wa kharajin lan kharaj apa jenenge pajak, wa ma'adin lan pira-pira sumber daya alam, wa amwalil jama'ati lan pira-pira bondone jamaah nyatane min zakatin wa shadaqatin wa nuzulin pira-pira nazar wa tabarruat lan pira-pira tabarruk, wa qurudin lan pira-pira utang. Semuanya diatur dan dijamin oleh negara. Wa amwalil usrati lan pira-pira bondone keluarga nyatane min nafaqat, iki pira-pira nafaqat, wa mawarid wa wasaya lan pira-pira wasiat. Artinya negara juga harus hadir di dalam mengatur keberlangsungan nafkah di dalam pernikahan, di dalam suatu pernikahan. Sekalipun toh pernikahan ini adalah bagian dari hak-hak sipil ya. Nafkah juga bagian hak sipil, akan tetapi negara di sana hadir untuk mengatur, untuk menjamin
adanya nafkah, keberlangsungan nafkah, agar tidak ada ketidakadilan, agar tidak ada yang terzolimi. Warisan juga sama. Wa amwalil afrodi lan pira-pira bandane rakyat, min arbahilnya dan saking pira-pira bati, wa marofik lan pira-pira fasilitas, wa diyatin lan diat, pira-pira diat apa jinayat, wa fidyatin lan fidyah, wa kafaratin lan kafarat. Wa yulahat lan den amati apa annabayan Al-Qur'an, temen sutune penjelasannya Al-Qur'an li hadzal ahkami maring iki pira-pira hukum, minha iku setengah saking hadzal ahkam ma utai perkara tafsilion kang bangsa perinci, contone kal ibadat kaya ibadat, wa ahkamil usrati lan pira-pira hukum keluarga, wal mawaris lan pira-pira hukum warisan. Ini diperinci di dalam Al-Qur'an secara detail. Yang berkaitan dengan haji, yang berkaitan dengan puasa, ini dijelaskan secara detail. Begitu juga yang berkaitan dengan warisan dijelaskan secara detail, secara perinci. Kenapa kok demikian? Li'annaha karena temen setuhune ibadah ila akhirih iku ta'abbudiyah, bangsa ta'abbudi. Ta'abbudi artinya suatu hukum yang tidak bisa dinalar hikmahnya, suatu hukum yang tidak bisa dinalar illat dibalik pensyariatannya. Ini ta'abbudi maksudnya. Jadi seakan-akan sebagai suatu apa? Dogmatif ya, dogmatif yang tidak bisa ditawar. Wa min halan iku setengah saking ahkam ma utai perkara huwa kang utai ma iku ijmalun, bangsa ijmal global, dijelaskan secara global, secara umum saja. Contohnya kabaqiyatil ahkamil muamalat, kaya sekerine pira-pira hukum muamalah. Alasannya apa kok dibiarkan dijelaskan secara umum, secara global? Litarkil majali, krono ninggal kesempatan, memberikan kesempatan liukulin maring piro-piro akal wajuhudil ulama lan piro-piro ijtihadi ulama. Nah, itu pertama. Juga alasannya wa muwazanatin lan krono muwazanah. Wa muwazanatin li muwazanatin wa muwazanatin lan krono nimbang. Ngene wa muwazanatil masalih ngono penan ngono, wal mafasid penan. Wa muwazanatul masalih lan krono bandingake pira-pira maslahat. Muwazanah maksudnya bandingake pira-pira maslahat wal mafasid lan pira-pira mafsadah wal hajat lan pira-pira hajat. Untuk membandingkan, parasikan muwazanah muqaranah antara sisi maslahat dan sisi mafsadah di balik muamalah tersebut. Makanya dijelaskan secara ijmali. Nah, ini hebatnya Al-Qur'an. Dilalatul ayat oleh nuduhake pira-pira ayat Allah kami yang ngatasi pira-pira hukum. Sekarang makna daripada ayat Al-Qur'an. Jadi ayat Al-Qur'an olehnya ia menunjukkan suatu hukum, ini ada kalanya qat'i, ada kalanya dhanni. Al-Qur'anul Karim utawi Al-Qur'anul Karim iku qat'iyus subut, kang qat'i tetepe. Dari sisi sanad, dari sisi kevalitan
Al-Quran ini bisa dipastikan benar bahwa itu adalah kalamullah. Tapi maknanya belum tentu qat'i. Kenapa kok qat'i sebut liwurudihi krana tumekane Al-Quran ilaina maring kita? Oleh tumeka bitori kita tawatur kelawan dalan tawatur. Yang mana al-mutawatir tadi al-mufidi kang awe faedah lil qat'i maring mesthekake. Bisihhatil mangkuli kelawan sae perkara kang dinukil, gak makok keterangan takut dan makang sedikit apa mah. Itu dari sisi subut qat'i Al-Qur'anul Karim. Mulai dari Al-Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas, ini semuanya ayat per ayat, surat per surat ini dapat dipastikan dan diyakini kalau itu adalah firman Allah. Validitasnya tidak bisa terbantahkan. Akan tetapi lakin dilalatuhu tetapi utawi oleh nuduhke Al-Qur'an nuduhno alal ahkami ing atase pira-pira hukum iku kotakunu terkadang ana apa dilalah ana iku kot iya dilalah kang qat'i dilalai maknane au dzanniyat dilalah utawa kang dzanni oleh nuduhake hukum. Makna soal-soal yo maknane. Lah sekarang apa qat'iyud dilalah iku? Apa dzanniyatud dilalah wan nasu tawin nas al qat'i kang qat'i apa dilalah dilalahe? Wa ya nafs qat'iyud dilalah iku Allahul lafaz. Lafaz sing piye al-waridu kang tumeka fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an yang mana lafaz tersebut allazi kang yata'ayyanu kang dadi tertentu apa afahmuhu mahami allazi lafaz ala nahwi ing atase cara al-waridi kang tumeka wala yahtamilu lan ora memper ora mengku ora memper apa lafaz illa maknan angin makna wahidan kang siji. Itu adalah qat'iyud dilalah, suatu lafaz yang disampaikan di dalam Al-Quran atau ini, suatu lafaz yang pemahamannya ini sebagaimana pemahaman dari zahir ayatnya, zahir lafadznya, tidak memuat atau ada kemungkinan kepada makna lain. Seperti dikatakan fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jaldah, cambuklah setiap orang yang berzina laki-laki atau perempuan 100 cambukan. Kata 100 cambukan ini pemahamannya ya 100 cambukan, tidak ihtimal 200, tidak ihtimal 50 cambukan, la yahtamil illa makna apa 100 cambukan. Ini berarti apa? Nas yang dilalahnya qat'i. Kenapa? Karena ia la yahtamil illa maknan wahid. Contohnya ke ayatil mawaris koyo ayat pira-pira ayat warisan wal hududilan pira-pira ayat had wal kafaratilan pira-pira kafarat yang menjelaskan tentang warisan, had dan kafarat. Ini biasanya maknanya ini qat'i. Qala ngendika sinten Allah taala yusikumullahu fi auladikum lidzakari mithlu haddil unthayain. Yusikum mekaskum ing sira kabeh sinten Allah Gusti Allah fi auladikum ing dalam pira-pira anak sira kabeh. Mekas piye lidzakari iku tetep kedue anak lanang mislu haddil unthayaini utawi padane bagian lorone wong wadon, bagian lorone wong wadon. Keliru gini. Bagian apa? Mislu haddil unthayaini padane bagian wong wadon loro ngono ya. Bagian wong wadon loro kan benak. Al-ayah mahalus syahid mislu haddil unthayain. Jelas separuh bagian laki-laki itu adalah seperti
dua bagian perempuan. Nah, seperti dua bagian perempuan. Ini menurut Ki Musannif, ini adalah suatu nas yang qat'i dilalahnya. Tidak ihtimal 3 perempuan, tidak ihtimal 4 perempuan, enggak, tapi cuman menunjukkan mislu hadil unsayain, bagian 2 perempuan. Al-ayah. Dilihat dari sisi itunya qat'i. Min suratin nisa, saking surat An-Nisa. Kemudian contohnya lagi. Wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Wasariku utahe wong lanang kang nyolong, wasariqatu lan wong wadon kang nyolong, faqta'u iku faqta'u nugelo sapa sira kabeh aydiyahuma ing ta pira-pira tangan lorone asariku wasariqah. Faqta'u aydiyahuma. Ini qat'inya di dalam ayat, di dalam mahalus ayatnya faqta'u, di dalam lafaz qat'u ini ya. Lafaz qat'u yang qat'i. Kalau di dalam lafaz aidun aidiyahuma ini enggak qat'i, ini dilalahnya dhanni. Nanti saya jelaskan. Faqta'u aidiyahuma. Faqta'u ini tegas, perintahnya tegas, faqta'u. Yang namanya qat'u berarti apa? Ya memotong. Tidak ihtimal didorab, tidak ihtimal cuman dilukai, tidak, tapi dipotong. Nah, kalau lafaz aidiyahuma ini tidak qat'i, dhanni. Kenapa? Karena yadun ini, kata yadun di dalam lughat Arab ini tutlaku ala yad kamil, mulai dari ujung jari sampai siku, sampai apa? Juga yutlaku ala yad, yutlaku ala ujung jari sampai ini, juga yutlaku ala sampai apa? Sampai pergelangan tangan. Nah, kata aidiyahuma di dalam ayat ini yang dikehendaki mana? Apakah hanya sampai pergelangan tangan atau sampai mirfak, sampai siku sebagaimana dalam wudhu, atau sampai saat juga, lengan juga masuk dalam bagian yad di dalam ayat ini? Ini masih samar maknanya. Nah, ini berarti tidak qat'i, dilalahnya tidak qat'i. Karena apa? Yahtamil maknan akhar di dalam lafaz aidinya. Kalau di dalam lafaz faqta'unya ini qat'i. La yahtamil illa maknan wahidan. Ini az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Milone di sana di dalam ayat faqta'u aydiyahuma ini agak sedikit terjadi perbedaan di antara ulama. Ada yang mengatakan tangan yang dipotong, qadrul yad yang dipotong di dalam qat'us sarik. Ini ada yang mengatakan sampai pergelangan tangan, sampai sini, sampai kok sini. Dan ini qaul inda Syafi'iyah. Ada yang mengatakan sampai mirfaq, sebagaimana di dalam wudu yang dipotong tangannya. Nah, ada khilaf. Was az-zaniyatu waz-zani, az-zaniyatu dayung wadon kang zina, waz-zani lan wong lanang kan zina iku fajlidu engko jlita sapa sira kabeh kula wahidin ing saben-saben suci minhuma saking az-zaniyatu waz-zani mi'ata jaldah, jilid mi'ata jaldatin kelawan 100 jilitan. Pahalus sahid pada lafaz mi'ata jaldah, 100 jilitan. 100 tidak ihtimal 200, tidak ihtimal apa? 50. Ini qat'iyun. Walladzina yarmunal muhsanat, walladzina lalu ta'i wong akeh yarmuna kang padha nuduh sapa alladzin al muhsanati ing pira-pira wong wadon kang muhson.
Sumalam yaktu nuli ora nekaake, ora bisa nekaake sapa alladzin ora bisa nekaake bi arbati syuhada kelawan papat pira-pira saksi. Yo fajlidu monggo iku jilita sapa sira kabeh hum ing alladzin samanina jaldah kelawan 80 jilitan tegas 80 jilitan tidak 70 tidak 90 tapi 80 walladzina lan utahe wong akeh yuzahiruna kang supata dihar sapa alladzin supata dihar sapa alladzin min nisaihim maring bojone alladzin summa ya'uduna nuli bali sapa alladzin bali maksudnya ngerujuk tidak mencabut ya summa ya'uduna nuli jabut sapa alladzin mencabut 5 maring perkara kalu kang padha ngendika sapa alladzin maka wajib apa kafaratnya fatahriru raqabatin mongko wajib bayar merdekaake budak fatahriru raqabatin mongko wajib bayar merdekaake budak min qabli ayyadamasa ing dala saking ya min qabli ayyadamasa awit min qabli ayyadamasa saking sadurunge yen to ngumpuli sapa zauj lan zaujah sapa zauj kumpul ya kok ngumpuli saka min qabli ayyadamasa saking sadurunge yen to kumpul sapa zauj lan zaujah sebelum bersetubuh harus apa membayar tahrir raqabah. Ini mahalus sahid di dalam ayat apa? Ayat ini mana? Mahalus sahidnya adalah fatahriru raqabatin. Fatahriru raqabatin. Diperintah untuk memerdekakan budak. Sebenarnya ini saya kurang setuju kalau ini contohnya sebagai apa? Contoh yang qat'iyud dilalah. Karena raqabah di sini masih ada kemungkinan apakah raqabah yang mukmin atau raqabah yang ghairu mukminah kan belum dijelaskan di sini. Apakah raqabah di dalam ayat ini apakah yang mukminah atau ghairu mukminah kan belum dijelaskan, masih mutlak. Lah padahal lafaz yang masih mutlak dan ihtimal itu dikoyiti ini tidak bisa disebut qat'i karena itu bagian dari lafaz yang zahir maknanya tidak qat'i. Nah, jadi kurang setuju kalau ini sebagai contoh daripada qat'iyatus subut. Kenapa? Karena yahtamil maknan akhar. Fahadi mongko utawi iki contoh iku nususun pira-pira nas qat'iyud dilalah kang qat'i dilalahe. Qat'i dilalah makna menunjukkan makna ala ansibatil mirasi ing atase pira-pira bagiane warisan waqat iliyati lan ing atase nugel tangan wal jildi lan jilid mi'atan kelawan 100 zina ing dalem zina wasamanina lan kelawan 80 fil qadhafi ing dalem nuduh zina wa idkir raqabati lan merdekakno budak fi kafaratiz zihari ing dalem kafarate zihar awis siyami utawa kafarate poso jima poso ya jima nalikane poso maksudnya awil it'ami utawa balen fi kafarati dzari ing dalam kafarat dzihar awis siyami utawa kafarat siam kafarat poso maksudnya apa jeneng kalau enggak mampu maksudnya kalau enggak mampu bayar ya benar-benar awis siyami utawa kafarat poso maksudnya jima ing dalam apa poso awil it'ami utawa paring mangan apa kaitannya karo it'am kaitannya karo it'am ning ayat ini gak ada tidak menjelaskan ayat ini menjelaskan tentang kafaratul zihar tidak menjelaskan tentang kafarat bagi orang yang jima fi nahari Ramadan. Wan nasu tawin nas
az-dhanni ad-dilalah kang dhanni dilalai. Nas yang dhanni dilalahnya. Wa ya nas qad dhanni dilalah iku al-waridu nas kang tumeka fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an allazi yunnas yahtamilu kang member apa allazi aktsara ing luwih akeh min maknan saking makna wahidin kang siji fi majalit ta'wili ing dalam ranah takwil. Lah, kalau qat'iyud dilalah tadi, suatu lafaz yang memiliki makna satu tidak ihtimal kepada makna lain, tidak memuat, tidak ada kemungkinan memiliki makna lain, itu qat'iyud dilalah. Kalau dhanniyud dilalah berarti suatu lafaz yang menunjukkan kepada makna akan tetapi masih ihtimal memiliki makna lain. Nah, contohnya misrul lafdzil mustarok, padane lafaz kang mustarok. Seperti lafaz kal quru', kaya lafaz quru'. Lafaz qur'un ini mustarokun baina tuhri wal haidi. Fi qauli ing dalam pengendikane Allah taala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'. Wal mutallaqatu utawi pira-pira wong wadon kang ketolak iku yatarabbasna. Ngenteni sapa mutallaqat bi anfusina kelawan awak dhewe mutalaqat salasata quru kelaw apa ngenteni salasata quru ing dalam telu pira-pira utawa salasata quru kelawan kelawan telu pira-pira persucen lek indana cara Syafi'i itu persucen Qur'un bi makna tuhrun, tapi kalau indah Hanafiyah Qur'un bi makna haidun bi makna al-haid. Lafaz quru di sini ini adalah lafaz yang mustarok. Lafaz mustarok itu bagaimana? Lafaz yang memiliki dua makna hakikoh ya. Lafaz yang memiliki dua makna hakikoh itu adalah lafaz yang mustarok seperti lafaz Qur'un. Dalam lafaz Qur'un di dalam ayat ini yang dikehendaki makna mana? Makna kedua makna hakikatnya atau salah satunya? Falafdul qur'i mongko te lafaz qur' fil lughati ing dalam bahasa iku mustarakun baina maknanya ini. Sekutonan baina maknanya ing dalam antarane makna loro at-tuhru wal haidu. Nah, maka dari itu fatakunu mongko ana apa dilalatuhu oleh nuduhno lafaz qur' ala ahadil maknanya ini ing atase salah sijine makna loro iku dzanniyatun bangsa dzanni. La qat'iyatun ora bangsa qat'i. Kenapa kok dhanni? Karena ihtimal tuhur juga ihtimal haid. Yang mana yang dikehendaki? Sama-sama mungkin. Mungkin yang dikehendaki adalah haid, mungkin juga yang dikehendaki tuhur. Lah kalau kita mengarahkan kepada salah satu makna, apakah berarti itu secara qat'i? Tidak, hanya sekedar secara dhanni, hanya dugaan saja kira-kira. Ini makna daripada salah satu quru' kira-kira adalah apa? Tuhur menurut kita Syafi'i. Ini contoh yang dhanniyatut tilalah. Wa mislu lafdil maitalan padane lafaz al maitah fi qauli dalam pengendikan Allah taala hurrimat alaikumul maitatu waddamu al maitah. Ini hurrimat den haramno alaikum ing atas sira kabeh apa al maitatu bangkai waddamu lan getih ini. Yahtamilu memper apa qauluhu yahtamilu memper apa lafdzul maitah tahrima kullu maitatin ing harame saben-saben bangkai. Jadi lafaz maitah ini maknanya ihtimal yang dikehendaki maitah adalah seluruh bangkai. Entah itu bangkai hayawan darat atau bangkai hayawan laut. Ihtimal juga yang digendaki dari maitah ini hanya hayawan darat. Jadi yang diharamkan adalah bangkai hayawan darat tok. Wa yahtamilu lan memper apa lafdzul maitah tahrima ma ing ngaramake perkara ada maitatil bahri sakliyane bangkai hayawan segara. Nah, li'anna lafdhu kan untuk mensutune lafaz iku amun kang umum. Lafaz kan umum. Al maitah, maitatun ini kan mufrad.
kemudian diberi al, maka alnya ini apa? Alnya lil istighraq ya. Nah, alnya bukan lil ahad tapi lil jenis. Oleh karena itu fi'il isim mufrad yang diberi al, alnya bukan lil ahad, maka ini menunjukkan makna umum. Al-maitah berarti semua bangkai. Semua apa? Lafadznya dari sisi lafadz ini memuat semua bangkai. Bisa bangkai darat, juga bisa bangkai hayawan laut. Akan tetapi yang dikehendaki dari maitah ini adalah hayawan darat tok sing diharamno. Kenapa? Karena ada mukhassisnya nanti. Ada mukhassisnya, apa mukhassisnya? Hadis dawuh Kanjeng Nabi ya. Dawuh Kanjeng Nabi. Hadis mengatakan maitatul bahri ini tidak haram dimakan. Wa kadza lafdzud dam wa kadzalan kaya mengkene lafdzul maita lafdzud dam utawi lafadz dam yahtamilu kang memper apa lafdzud dam iradatad dimae ngarepake pira-pira getih semua darah. Wadamu ini kan juga umum. Ihtimal yang dikehendaki darah di sini adalah semua darah yang mengalir, yang kental, yang beku, semuanya haram. Kulliha yusgabani dima al-jamidah kang atos wasailah lan kang apa? Encer. Tidak atos. Awil masfuhah utawa kang encer fakot mongko blekone dam masfuhah. Mana yang dikehendaki? Dima yang mengalir, yang encer, atau juga mencakup darah yang menggumpal seperti halnya rempelo. Nah, itu kan juga darah. Rempelo ini apa jenenge? Hayawan makulat. Fayakunu mongko ana apa lafdzul lafat al mustarak kang mustarak awil am utawa kang awil mutlak utawa kang mutlak iku dzanniyat dilalah kang dzanni dilalainya. Jadi semua lafaz yang mustarak, semua lafaz yang umum, semua lafaz yang masih mutlak, tidak ada qaid, ini dzanni dilalahnya. Dzanni dilalahnya. Kenapa lidilalatihi krana oleh nuduhna lafaz ala maknan ing atase makna, tapi juga selain menunjukkan kepada suatu makna wahtimali dilalatihi lan krana mempere oleh nuduhna lafaz nuduhna ala makna ing atase makna akhir kang liya juga mungkin makna lain. Juga kemungkinan ada makna lain. Ngelon ya Allah dzanni dilalahnya. Dan mayoritas ayat di dalam Al-Quran maupun sabda-sabda Kanjeng Nabi ini mayoritas ini dzanni dilalahnya. Dzanni dilalah mayoritas. Ini kenapa kok tidak berupa qat'i saja? Ini adalah merupakan, kalau kata Asyatibi, ini adalah rahmat Allah kepada umat manusia. Allah sengaja menyampaikan ayat-ayat Al-Quran maupun sabda-sabda Kanjeng Nabi dengan redaksi yang masih samar maknanya, tidak qat'i maknanya. Ini adalah sebuah rahmat, sebagai sebuah apa? Rahmat. Rahmat bagaimana? Allah memberikan ruang untuk ijtihad para mujtahid di dalam memahami ayat-ayat yang redaksinya masih dhanni, masih belum qat'i. Karena redaksinya masih dhanni, maknanya masih dhanni, masih samar, maka layak apabila ada terjadi perbedaan di antara ulama. Terjadi perbedaan di antara ulama. Karena apa? Karena masih dhanni. Dari banyaknya perbedaan ini,
perbedaan para ulama di dalam memahami nas-nas yang masih dzanni dilalahnya, muncullah beberapa pendapat. Dan ketika muncul banyak beberapa pendapat, di sana akan tampak sabda Kanjeng Nabi, ikhtilafu ummati rahmatun, seperti itu. Jadi memang rahmatnya Allah sengaja menyampaikan nas Al-Quran yang menunjukkan terhadap hukum ini redaksinya masih dhanni di dalam menunjukkan hukum. Uslubul bayan. Utawi uslupe, utawi carane, utawa modele penjelasan fil Quran. Al-Qur'anul Karim utawi Al-Qur'anul Karim iku khalidun kang langgeng, mahfuzun tur kang den jaga bihifdzillah kelawan penjagaane Allah taala. Sampai kapan? Ila yaumil kiamati, maring dina kiamat, tumeka maring dina kiamat. Wa khuluduhu lan utawi langgengi Al-Qur'an, wa qawluhu lan anani Al-Qur'an iku kitabal basyariyah, kitabe umat manusia, maksudnya pegangan umat manusia, pedoman umat manusia. Wadustu rohalan undang-undangi basyariyah al-abadiyah kang langgeng iku yaktadi natrapi apa hulut ayyakuna yento ana apa bayanuhu penjelasane Al-Qur'an fil ghalibi ing dalam kang kaprah iku kullian bangsa kul, secara umum maksudnya ya, la juz'ian ora bangsa juz, tidak secara satu persatu dijelaskan, tapi dijelaskan secara umum. Penjelasan Al-Quran ini wa ijmalian lan iku bangsa global, secara global, la tafsilian ora bangsa perinci. Nah ini luar biasanya Al-Quran. Agar solihun fi kulli zamanin wa waktin, layak dan relevan untuk menjadi pedoman di sepanjang masa, maka penjelasan di dalam Al-Quran ini disampaikan secara umum, secara global, tidak secara perinci atau personal, satu persatu. Kalau dijelaskan secara satu persatu, nanti ya nggak akan layak apabila nggak bisa relevan apabila lingkungan kondisinya sudah berbeda. Bila lingkungan dan kondisinya sudah berbeda, maka tidak layak lagi. Makanya dijelaskan secara umum. Liyadzillah ya, supaya ento dadi apa Al-Qur'an iku muttasiman kang den tandai bisimatil murunati kelawan tondo rupa murunah. Murunah itu kelenturan. Murunah itu apa? Lentur, fleksibel, murunah, lentur. Wasumuli lan sumurambah, wal umumi lan umum, cakupannya sangat luas dan cakupannya umum, merata kepada semua orang, semua permasalahan. Waliyat tasyalan supaya ento dadi jembar apa Al-Qur'an litaghtiyatil hajati, krana nutupi pira-pira hajat fi kulli asrin ing dalam saben-saben mangsa wa zamanin lan zaman, supaya bisa luas, bisa mengcover seluruh hajat umat manusia di dalam sepanjang zaman dan masa. Ini waliyaftah, dan supaya untuk buka apa Al-Quran al-majalah ing ruang, kesempatan,
amama ukulil ummati ing dalam ngarepe pira-pira akale umat lin nazari majal lin nazari maring angen-angen wa tadabburi lan apa ya tadabbur ya ngangen-ngangen wal im'ani lan merhatiake. Nah ini oleh karena itu krono arai mengkono-mengkono ayyakuna bayanuhu kulliyan wa ijmaliyan ihtaja butuh apa Al-Qur'anul Qur'an Al-Karim fi bayanihi ing dalam penjelasan Qur'anul Karim butuh ila sunnati maring sunnah litasroha supaya ento jelasake apa sunnah hu ing Al-Qur'an wa tudihu lan yo mertelake apa sunnah hu ing Al-Qur'an wa tubayyinu lan yo jelasake apa al-sunnah ma ing perkara khafiya kang samar apa ma minhu saking Al-Qur'an. Contone mislu a'dadi rakaati sholawat padane pira-pira wilangane pira-pira rakaate salat wa maqadiri zakati lan pira-pira ukurane zakat. Di dalam ayat Al-Qur'an hanya disebutkan wa'atuz zakat. Ukurannya berapa? Kok cuman diperintah mengeluarkan zakat? Ukurannya berapa? Datanglah as-sunnah untuk menjelaskan ukuran zakat di dalam Al-Qur'an. Dikatakan shollu aqimus sholah, sholat berapa rakaat tidak dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Datanglah as-sunnah untuk menjelaskan rakaat-rakaat sholawat. Wa syairil haji lan pira-pira syiari haji. Masyairul hajj rukun-rukunnya haji tidak dijelaskan dalam Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an hanya disebutkan walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Hajjul bait, haji tidak dijelaskan rukunnya apa, syaratnya apa. Datanglah as-sunnah untuk menjelaskan. Wa surutil ukudilan biro-biro syarat akad wal angkihalan biro-biro pernikahan. Fa innaha monggo temen sutuhune a'dadu rakaati sholawat ila akhirih kulam tu'raf waratin kinawru ya apa a'dadu rakaat sholawat ila akhirih illa bisunnati ang kelawan sunnah sabita ang tetep anir rasul sangking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walil Qur'ani lan ing kudu Al-Qur'anul Karim asalibu utawi pira-pira model mutanawwi'ah kang macam-macam fi mutanawwi'atun kang macam-macam fi bayanil ahkam ing dalam penjelasake pira hukum wa talabiha lan nubrih pira-pira hukum ijaban au hadron ijaban au hadron ijaban kelawan wajib au hadron atau kelawan larangan iktadot kang natrapi ha ing asalib apa balaghatuhu balaghae Al-Qur'an di dalam menyampaikan hukum, di dalam menyampaikan kewajiban atau larangan ini caranya macam-macam, banyak, bervariatif. Ini semua semakin menunjukkan akan balaghahnya, balignya sastra di dalam Al-Qur'an. Liyakuna supaya ento ana apa Al-Qur'an iku mukjizat, ngapesake. Wa musawwiqan. Saiki. Sok kirim. Wa musawwiqan ana tasdite wa musawwiqan lan kang bangkitake yang memotivasi atau membangkitkan wa ba'isan lan kang yo gregah yang mendorong alal qabuli ing atase qabul den trima duna sakmin kelawan tanpa bosen wa malalin lan apa ya bosen tidak bosan wa fatarotan engko ing dalam sijine ambalan
yu'abbiru nembangake apa Al-Qur'an anit talabi saking tolab bil amri kelawan perintah mislu anfiku wa qatilu wa ahsinu. Terkadang di dalam menyampaikan suatu perintah ini disampaikan dengan fi'il amar, anfiku wa qatilu. Terkadang ngotor orang yang dalam ambaran kang meneh bilafdil fardhi kelawan lafadz fardu awil kitabah utawa lafadz kitabah. Furidu alaikum kutiba alaikumus siyam. Terus apa? Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Farada. Ini perintah. Qad farada teman-teman majibake sinten Allah lakum maring sira kabeh tahillata aymanikum ing tahillata aymanikum apa solusine pira-pira sumpah sira, artinya jalan keluar daripada sumpahmu, yaitu membayar kafarat ya, membayar kafarat solusi atau ngudari maksudnya ya bayar kafarat nih. Kutiba alaikumus siyam, kutiba lafadz kutiba den wajibake alaikum ing atase sira kabeh apa siyamu poso. Jadi untuk menyampaikan akan wajibnya kafarat yamin, menyampaikan akan wajibnya puasa, ini disampaikan bukan dengan fi'il amar enggak, tapi dengan lafaz apa? Furido dan kutiba. Kemudian ayat inna sholata temen sutune salat iku kanat ana apa salat alal mukminina ing atase pira-pira mukminin iku kitaban kang wajib mauqutan kang den wektu-wektu. Wa taratan lan ing dalem siji lan ing dalam ambalan kang meneh. Yu'abbiru nembangake apa Al-Qur'an bima kelawan perkara ya taraddabu kang timbul apa ma'alal fi'li ing atase pekerjaan nyatane min khairin saking kebagusan aw hasanin utawa hasan bagusan. Malah terkadang apa disampaikan dengan apa, dengan buah yang dihasilkan dari menjalankan perintah. Contohnya mislu walibasut taqwa zalika khair. Walibasut taqwa lan utai kelambi ketakwaan zalika ya libasut taqwa iku khairun luwih apik. Baju takwa itu lebih baik. Artinya ini adalah perintah untuk apa? Untuk bertakwa. Wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lan utawi balasan iku lil muttaqina kedua pira-pira wong kang takwa. Ini wal aqibatul muttaqin, ini perintah untuk bertakwa sebenarnya. Wa may yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha usna wa man utai sapane wong iku yaqtarif agawi sapa man hasanatan ing kebagusan siji nazid mongko nambahi sapa ingsun lahu kedue man fiha ing dalam hasanah husnan ing kebagusan. Barang siapa yang berbuat baik maka saya akan balas dengan kebaikan. Ini kan apa? Untuk perintah atau memotivasi untuk berbuat baik. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Lilladzina iku kedue wong akeh ahsanu kang gawe bagus sapa alladzin al husna utawi kebagusan wa ziyadah lan tambah kebaikan dan ditambah dilipat gandakan, maksudnya bukan hanya kebaikan yang ia kerjakan tapi dilipat gandakan pahalanya melebihi. Zalikum azkalakum, zalikum azkalakum, zalikum azkalakum, ayatnya apa? Zalikum azkalakum. Zalikum azkalakum al-Baqarah isine iki. Awal-awal. Wa idza talaqtumun nisa' fa balagna ajalahunna fala ta'duluhunna ay yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Dzalikum utahe mongkono-mongkono iki
fala ta'duluhunna au yankihna au zawajahunna al-madkur ngono lak wis ya. Iku azka luwe apa luwe bersih laku maring sira kabeh lebih baik. Artinya kedua pasangan apabila masa iddah tolaknya itu sudah usai, maka apabila keduanya ini ridho untuk kembali lagi, maka itu lebih baik bagi mereka daripada kepada lelaki lain. Wa ahyanan yakunu talab mimma yufidul ilzam lughatan. Wa ahyanan ing dalam apa? Wa ahyanan yakunu talab. Wa ahyanan yakunu ana apa talab. Wa ahyanan ing dalam siji mongso yakunu ana apa talab. Yakunu talab bima yufidul. Yakunu tinemu sih. Wahyanan yakunu talab iku bima yufidul apa talabu talab ana iku bima kelawan perkara yufidu kang faedah apa mah yufidu iku bima kelawan perkara yufidu kang faedah apa mah ilzama ing wajib lughatan ing dalem cara lughate mislu walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila walillahi lan iku manfaat maring Allah 'alan nasi melarat ing atase manusa hajjul baiti utawi haji ing bait man istata'a rupane manusa badal tokon nas rupane manusa istata'a kang kuwasa sapa man ilaihi maring hajjul bait apane sabilan dalane wa amma talabut tarki awil kaffi anil fi'li wal hadri faqad yu'abbar anhu bin nahyi wallahu alam. Teruskan besok insyaallah. Besok tanggal 1 Muharram ya. Libur mawon, Sabtu mawon. Asmaul insyaallah. Kamu